Oke guys, ini kita ganti lagi kabel, bannya. Sekarang kita pakai ban merek Swallow. Kita coba tes lagi. Ini ukurannya 80/90 tank 17. Kita ini ban tubles, ini pelat biasa. Ini kita modif lagi ya. Nanti kita lihat hasilnya ya. Kita skip dulu. Nanti tunggu di pompa. Baik. Ini ban Matic yang 14. Tinggal di pompa. Nanti kita lihat hasilnya ya guys ya. Udah lapuk yang jelas. Ini yang singkat aja dia Guys, Cilong suruh beli ban ini sama ban itu dia nggak berani. Oke bengkel bikin pisau aja aku pakai itu. Ini baja nih Jon. Baja ringan. Baja. Dipotong guys biar ganteng. Ya. Ini ban yang lama guys. Ini yang kita pakai kemarin, merek FDR XX12. Ukurannya sama 90/80/17. Ini sudah 1,5 tahun, tapi pakai tublesnya 1 tahun saja. Habis itu dia nggak bisa lagi, ya nggak ngigit lagi. Ini udah 1 tahun lebih. Ini kita gantinya ban merek Swallow Enduro. Ini motornya guys. Taruh aja lah sini lang, jual kek.
mana tahu nanti yang depan bocor udah pakai. Bocor nanti kalau taruh di sini bocor juga. Apa? Kalau di sini kan ada orang duluan pakai loh. Itu kemarin bunyi krek-krek, rupanya bearing ini pecah. Mana? Ini.
Ya, baut. Sudah pakai plus, mudah-mudahan tahan guys, nanti kita review. Oke, terima kasih.